E siman aki, djaluna último, nos a introdusí nos sistema nobo di atministrashon di kliente. E ta un software nobo. I komo konsekuensia di esei, awor aki e akostumbrado number di persela ku bo ta rekonosé na sinku o seis sifra promé ku e strepi, despues dos despues di e strepi, esei ta wòrdu eliminá i na su lugá ta bin e account number di dies sifra. Awor, dikon e account number ta importante? E ta importante pa bo komuniká ku web pa nos sa di kua konekshon di awa e ta trata, pero tambe ora di hasi pago. I tin diferente manera ku bo por haña bo account number. Bo por bisa, Mi ta warda te ora mi siguiente kuenta di awa yega. E ta riba dje, riba e mesun kaminda unda ántes tabata e número di number di persela, bo ta haya e account number aworakí. Anto yori ora bo hasi bo pago, nan ta wak di kua konekshon e ta trata. E di dos manera ta, ora bo bisa no, mi kier tòg haña mi number di antemano pasobra mi kier bai den e portal di WebCare, e ori bo por hasi diferente manera. Bo por yama nos call center na 280 4600. Bo ta duna bo number di persela i nan ta duna bo bo account number. Òf bo ta mand'é via Web Aruba Chat, ku ta via WhatsApp, 525 4600. Awo, tin un manera mas fásil ainda ku bo ta subi webaruba.com, anto riba e página prinsipal bo ta wak un notifikashon di unda bo ta yena bo number di persela, bo ta primi submit i bo ta haya bo account number nobo bèk. Dus esei yori bo no ta dependé di niun yamada, niun WhatsApp, bo mes por hasié via nos website. Huntu ku e sistema nobo, nos a introdusí un portal WebCare ku tabata eksistí kaba, pero ku ta awor aki hopi mas moderno, hopi mas user friendly. E e WebCare portal bieu tabata hopi antikuá, e no tabata kumpli mas ku e eksigensianan di awendia. Dus p'esei tambe nos a introdusí e WebCare nobo. I pa esei, Tur hende tin ku registrá di nobo, dus tantu e usuarionan eksistente komo e usuarionan nobo. Awo, kon bo ta hasi esei? Si bo ta un usuario eksistente, bo ta bai haña un email den bo inbox kaminda nos ta duna bo bo account number i nos ta splika bo kon bo tin ku registrá di nobo den e portal nobo i nos ta duna bo e link. Usuarionan nobo mester yama web pa nan registrá nan adrès di e-mail, pasobra bo tin ku log in i registrá ku un adrès di e-mail. Anto tambe riba nos website webaruba.com nos tin ful e instrukshon tantu pa usuario eksistente komo usuario nobo.